Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi mazorot mor báiyain, views ói gelam hísabe clip siri félailam. Toi hoitó saidde mor báiyain, añárattu beca beci kucíc gora foribó. Nam zelai bála, zune ham goijjé, ítara honó nam no tuwa. Zelai bála nam, credit zelai bála, honó osubida nái. Kintu añár hotá óilde, honó uggwá báiyainttu zin añárar Duwala party asé, ítarare bilkúl attack no gora foribó, zodi Ruáingga óite gile eriya. Te étalla mor báiyain, fottí uggwá báiyainde, baáre bútore ze zeçé asó Ruáingga zati, onora kucíc goró, zibá añárar main ducmon asé, 1942 óite dóriyóre añárare step by step, step by step de asé genocide ore gorí gorí no faillé mottor muúntu hókumotóre diyóre gorí aiyér diba honnúa Mog bagi zibá AA asé ítara. Ítarare de asé añára aijjó honó dhaháttu fáñsai no fari. Honó dhaháttu insáfolla de asé ítarar leisore aijjó añára tuli aní no fari honó zagar mazé. Te étalla yián añárattu ki activist, ki Ruáingga public, ki baáre bútore zedún así, beggúnottú mehénnot gora foribó. Añárar main ducmon honnúa de yián beggúne zano. Ítarare yó añárattu ki gorí fara foribó? Duniyar adalotor mazé Mog bagir zimmadar ókkolore tuli fara foribó. Kucíc goró. Toi yiántu murubbi ókkole yó Molana sábe sual gorí aiccé, hoódde Argentina court ottu ziyán case uçíyor aiccé, yiánor mazé de asé har ham, har har de asé nam Bormar uçí aiccé. Eén hoiyóre de asé sual goijjíl, toi aññí de asé thaim no fai onorar muúntu zanai dibolla. Toi foila sátor mazé Argentina court ot ziyán niki post leikké, yiánor mazé lekédde, hoódde Ruáingga ókkolore genocide goijjé de yiánor babote Daw Aung San Suu Kyi. Toi endilla aró Bormar de asé hókumotor zimmadar 24 zon, zibá niki international police, Interpol asé, ítarar torfóttu lal icára diyé dóribolla, ar Sri Lanka zani elai diyé de eriya. Toi nam leikké de foila sátor mazé, 25 zonor mazé, zibá Tengyo accíl raza, yar agor furan zibá raza accíl eriya Aung San Suu Kyi r hókumotor thaimor mazé, furan raza zibá U Tengyo accíl íte, ítar nam ek nomboror mazé. Dui nomboror mazé ódde Naingendo Attainpangeng Fogu, zibá niki Daw Aung San Suu Kyi accíl. Ibá dui nomborot. Tin nomboror mazé Min Aung Hlaing, Thaimoddo Kakoire Uzi Shaw eriya. Toi iín Inglicor mazé leikké, onorare de asé añárar Borma zubanor mazé buzái didde eriya. Toi Min Aung Hlaing, Thaimoddo Kakoire Uzi Shaw, 2023 or mazé. Sair nomboror mazé Su Win, 2023 or mazé accíl de Thaimoddo Kakoire Uzi Shaw. Endilla fañs nomboror mazé U Mya Thwin Oo. Toi íta accíl de Thaimoddo Kakoire Uzi Shaw ódde, ar de asé Kakoire Wenji Thana, 2016 or mazé. Só nomboror mazé endilla U Kyaw Min, 2023 or mazé, 2023 óite dóriyóre 2018 foijjonto Hawaii fous ókkolor zimmadar accíl Uzi Shaw. Toi endilla háñt nomboror mazé U Kyaw Zaw, 2015 óite 2018 foijjonto, Januari mac foijjonto. Toi Athu Sai Saiye Biyuha tin nomborot accíl de eriya. Toi endilla Maw Maw Su ancto nomborot, 2016 de 2017 foijjonto larai zimmadar, Fosimor Sai Thana Icok ziyán niki accíl, yíanor zimmadar accíl de eriya. Toi endilla no nomboror mazé Saing Ning Ung. Toi ítar zimmadari ki? Cánlare, Sai Sangre, Fosimor Sai Thana Icokor Taimu. Endilla 10 nomboror mazé La Min Su. Toi Aikkafor Akresai ziyán niki Daing Sai Thana Icok asé, yíanor de asé Taimu. Toi 11 nomboror mazé Aung Zeya, Sai Sangre Kokkeremu, Thana Icokor OC eriya fañs nomborot. Endilla Ki Maw Su zibá niki asé 12 nomborot, Head Operation Control Command. OC area, 15 nomborot. Endilla Ong Ong, 33 nombor Tera Mu, endilla 14 nombor Seng U, Temma Kus 21 ziyán niki Tera Mu asé íba area. Toi 15 nomboror mazé Kyo Zo, Kamara Terang 564, 584. Toi íte yíanor Tejji accíl area. Endilla 17 nombor Yazo, Kamara 551 Tera Mu. Endilla 18 nomboror mazé Seng Ong, Kamara 559 Tera Mu. 19 nomboror mazé U Kyo Sui, Retere Wenji accíl area. Toi 20 nomboror mazé U Ong Wi U, Bormar fulicor de asé zimmadar Bumu Cok íte, 20 nomborot íte eri. Te 21 nomboror mazé Sura Seng Luing, Bumu Cok, Nekra Song fulicor BGB saisare zimmadar Tepwe Mu. Te endilla 22 nombor Seng Egyo, Busidong, Acce Uzi Tanar, Latau Yuenchare Mu area, Seng Egyo hodite. Toi endilla 23 nomboror mazé Cai Kuku, Busidong, Ziyolor Uzi Tana Mu. Endilla 24 nomborot Onsem Ya hode, Prepra Cerwa Ocaure Mu. Endilla Coco, ítar nam arekkán diyan asé, Kiyocce, fulicor 82. Toi endilla de asé, aró lekédde nisottú lamba gorí lekké, Bormar furan raza U Tingyo. Endilla adda asé Atang Pangkeng Poku. Nobel su faiyé dé zibá niki, Nobel su faiyé dé Aung San Suu Kyi asé, íba óite Rohingya ókkolor uore genocide goijjé dé yíanolla buli Argentina kuthottu, Argentina kuthor ukile duniyair agagurar mazé dóribolla buli ítararé ziyón lok faiyón mazé ítaralla arrest warrant niyalai diyé dé. Buzí faijjó né? Toi yián de asé post 4.0 International Court area. Toi yiánor mazé saf gorí beci lamba gorí tuli ainné. Toi onora de asé nam fusár loiyó hísafe onoraré namman zanai diyóm dé. Toi dua goró, ítara to cíyari kurar dóilla thengoré uor mikká tuli tuliyóre háñçibó. No bazé fán. Interpolor hañsé de asé dóra no fore fán, ze decót gilé dóra foribó, é decót no zaibó. Te ítarar fúañti zedin niki Argentina kuthé arrest warrant niyalai diyé, édin de asé Cainar loi miliyóre de asé, dui nombor president Cainar gúa de Bormar gúa dunúa miliyóre ítarar de asé ziyán ettefak ettehaz asé, yíanoré aré baráiye, baade bordaror elakaré de asé dunú zone miliyóre saf goríbou buli hoiyóre, ettefak ettehaz óiyoré de asé duniyair muúntu aré ki gorí diyé, elan gorí diyé. Yátolla buzíba de, buzónot aiyér de, iín de asé ítara forbot de no gorér, íkka hanut de no larer. Kintu kúci banar de hone, Mog bagi ódde, Bormar decítta endilla NUG e kúci banar, arrest warrant niyéille de yíanolla. Kintu ítara cíyari kurar dóilla thengoré uwa gorí gorí háñçibó, no bazé fán zaim mazé, yakkán. Toi ítara zodi thengoré uwa gorí gorí háñçar dóti gilé, Arkanor mazé zodi añáráre Mog bagiye lagatar fúrar mazé táikke dóti gilé, yá de asé cótkara 5% asé de Rohingya Arkanor mazé, yá Mondu Busidong Rasidongor mazé hás gorí. Iínoré yá hondilla zulúm gorédde onora beggúne dekór fúnor. Añára gorí ki farir? Ki goríyum? Aziya onora añár buzónor mazé aiyér de, yiántu hotodina Arkan Rohingya Salvation Army ye mara dóra hom goijjé mottor, Mog bagir zulúm de asé endilla gorí barái di félaiyé de añárar koumor uore, tháine faro fán gorí félaiyé. Báfi só mor báiyain. Étolla hoói de, ó Rohingyar báiyain ókkol, buzó de báiyain, no buzó de báiyain. Añáráttu duwá nái né, honikka añárar kessú gorí no faribó. Goríyo no dibó. Beggúne hoibó de, ítara basi basi, ítarattu Bormáttu bituwala dec diyan de asé, ful pawar loi ítarar fúañti sáti asé, Caina ódde Racia. Endilla aró házar házar dec ítarar loi tijarat gorér, bebsa gorér, bizines gorér, te endilla tel beser, Endilla zedún besa forer beggín beser. Honikka kessú tíya gorai diyan no dekír. Añárar activist báiyainde beca beci mehénnot gorer, Bormare tel beser dódde, hátiyar beser diyanolla, rukkáibolla, duniyar honó dhákattu ruikká diyan no dekír. Tetalla hoitó saidde mor Rohingya báiyain, onora beci golot goró, ziíne niki Arkanor zominor mazé nizor jan diyódde hún diyóre mehénnot gorer, ziínor bodoulot aziya añára Rohingya forisoy óiyi, ziínor bodoulot dase aziya tinnán kuthor mazé dase kes tuliyóre ekkán kuthottu fáisala niyalai faijjí, ar duiyánottu niyalom niyalom óiye. Zar bodoulote, zar mehénnote, Allah edde Allar nobir torika loiyóre laimmé de tolla buli aziya ítarattú táhok no táhok, aziya ítarar mehénnote añára dase aziya hoddúr kamiyab ói faijjí. Hétolla añára thaim faile ítarare hóraf hóraf elzam di diyóre añára ki gorí, statement lekí, yián dase mor báiyain beci golot. Duniya yíanot honikka tái no faribá. Credit tuáñra lo, honó ocubida nái. Ítarar bodnam no goijjó. Ze koumottú dhuwá nái, ze koumottú dhuwáola morotfuain bahádur nái, koum íbar dase honó thíkana uddá nái. Koum íbar dase honikka matibó de duniyair mazé en ekkán dec uddá nái. Ze fáçaiya, ítalla honikka bisar no goré. Zattú dhuwá asé, ítalla beggúne mate de. Yián kiyal goijjó. Onora ziín buzó de báiyain asó, tuáñra Rohingya koumor ziín hátiyar ola dhuwáola fathi asé, ítarare tuáñra criminal buli hoiyóre Rohingyar statementor mazé lekór, duniyair mazé. Tuáñra mor báiyain ham no goródde no gorór, tuáñra ham goródde inor mazé koum bilkúl kúci noór. Kiyólla? Tuáñra hamó goró, untú gujjaiyé maró. Hamó goró, untú Mog bagilla abar hotá yó hoó. Hétolla mor báiyain tuáñrar hamor koume tuáñrare dua no der. Hétolla tuáñra kamiyab óiyore muúmikká aái no faródde. Mein koumor dase holizar tukura óiye de íba honnúa, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba. Te onora thaim faile mottor ítarare attack goró, yián beci golot. Aziya endilla Mogottú e hátiyar ola fathi, endilla ULA nangere fathi, dunúa miliyóre Bormar hókumotore faní aner, endilla fúañti añára Ruáinggare sáf gorí féler Arkanottú. Uitará duniyair loi kélar, itará hátiyar loi kélar. Te añára ki gorír? Uitará de asé hátiyar loiyóre añárar hókkor bodolalla kélar Arkanor zominot. Iye fathi militerir loi Mog loi kélar. Añára de asé ziín buzí de, nangere fathi ókkol así, añára ítarare ulda mari. Háille mottor ítarare dóngco gorí félaibolla kucíc gorí. Mor báiyain, yián no. Zar ham te goró, Ruáingga koum Arkanor mazé tái fare fán de, Arkanor zominot nizor zomin banaiyóre, nizor hók boni, nizor decóitta boniyóre Arkanor zominot tái fare fán. Zar zar ham te te goró na. Tuáñr hamor mazé to ítara attack no gorétto. Tuáñr hamor mazé tuáñra ziín gorór, iínor mazé ítara elzam no dottó. Ítara statement lekíyore tuáñra endilla endilla goródde, endilla Mog loi milló de, fólana maijjó de, iín to ítara no lekétto. Ítarattú asé to ehón statement tulíballa. Tuáñra hár loi milór, hár loi miliyóre fuain beccó, hár loi miliyóre de asé juan statement mani fólanar giya Ruáingga 4800re fura diyó. Iín ítara to statement lekíyore ítara duniyare no zanattó. Kiyólla ítarattú córom lage, ítara Allaré dhoora. Te mor báiyain, tuáñra koumoré yó dhooro na. Koumor boddua dibo de yíanoré dhooro, Allaré dhooro, duniyaittú beggúnottú zagói foribó to. Zaré ze zendilla hoó, endilla hoói farótto, lekí yó farór. Añáttu mone zendilla hoóilla lekí farir, hoói yó farir. Kintu uore Alla asé to. Noóite koume boddua dile, Allaye zodi kobul goródde óite gile, mozolumor dua to hámaka kobul goríbo hoiyé. Te tor mazé añára basi faijjum né? Yián báfiyo. Dua goijjó mor báiyain, hotá yó beci hoói félaiyi, onoráttu fúnite tokolif óibo, golot.